Hei tid, så det atter her vi nødgen parti av Gjerstamal. Og vi dere Anja Hansen som teker opp og redigerer. Og så det Ronny Pedersson som teker seg av å redigere ljøve. Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og hette Gjerstamal, og vi hjertelig velkommen til sendingene. Og jeg får spyrre Paul en affær. Hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, vi nevnte det ganske sinter og ute sørst og sendingene, men selv evne nøyegava det så om egentlig vårt evne til at nøyegava godt ser av et lov og i Kristi Jesu herrakere. Så nøyegavan början til alt det som godt øyer og jakom. Ja. Så her var vi ikke nøyegav godt som et evet lov og i Kristi Jesu, så får vi ikke nek av hinnom. Og tog sier han her og i Rambraun 11 og 8. Paulus i Sverige nu har god vreka av folk søyt. Men igjen så, Øysni jo urselsmævor, av kom i Abrahams, av at Benjamins. God har ikke vreka av folk søyt, som han kjente framan undan, etla, vita det ikke hva skriften sier. Her hun talar om Elias, hvordan han støyer framme for god mot i Israel, og sier, Herre, profeter tøynar hava tar dripe, etla tei dripe, alt tøyne hava tar drive nior, og i ansmadler etter, og tei lidja mer etter løyven. Og hvert svær fær han ta fra god. Jeg har lett 2000 menn være etter til Moin, tar du ikke av bakne for Baal, det var avgodren. Så det sier øysene i tøyene som nå altså nå vi inne i nøye tøyene, lavt våren etter et nøye urvel, men til av nøye, så det ikke langere versk, annars være nøyen ikke langere. Hvordan ta? Det som Israel løyter etter, det ikke finnes, men henne utvalgte har finnes det. Henne våren herd, som skriver god gav dem svavnanta, eio til ikke å sørge vi, og øyre til ikke at høyre vi, lykka til hendene. Så her ligger nække oi som hever vært framfyrir med, at nøyen ikke, hever ikke vil leve å gjøre. Nei. Og jeg som sa ut med at lese her, til han sier, men til nøye så det ikke langer av verskon. Annars vil nøyen ikke nøye langer. Og det som Elias faktisk gjør, eller ui, han ui verskon. Tøy at her stender at hvordan han stod fram for god mot Israel og sier, her profeter tøyne har det dripe, alt tøyne har det rive nyer. Jeg ensumatler etter å telle ikke mer til løvnen. Det akkurat som om at han helder at alt avhenger av honom. Og av hans verst. Og nå må man fortelle stjåren, så jeg sier det på den måten. Her ikke å gjøre. Men så kommer nøyenen. Altså, det näka så øyne standande, tror jeg, så for å gjøre vi det samme, ha? Til han spyr og gjødlen til øren til et av verset, jeg spyr jo hva til ta snava, fire av fatla. Men igjen så nøy, vi fatle torre frelsan komme til høytningene, for at dette skulle vekja teg til olvara. Nu fattare høymen og rydgjødømme, og minkan torra høytningen og rydgjødømme, hvordan mykje møyre ikke teg til torra være fullt. Og så får han ta seg til høytningene. Ja. Altså, dette et omskifte i øtlån som hever vi gjøtar og høytninger å gjøre. Ja. Høytninger som gjøt om det kallet gjøtar råkna av seg akkurat det samme som Elias her råkna seg av være. Altså, ja, og det er ikke vi med. Ja.
Och här var det faktiskt att jötar ta. Ja. Men det han säger är spyr nu här att det snava 4 falla men så nej vi fallet här är frälsaren kom hedningarna. Så husker jag till att detta fall måtte komma. 4 av vi kunde släppa på pasta, men det sier man så eisende til at God vitt dem og i fallen. Han ikke släppt dem. Selv om det kom jo øyla torfra tøyer. Ja. Så det kan han ikke. Han kan ikke släppa dem. Nei. Han kan ikke släppa nøkna timer som han kallar syne. Altså, det er i grunden best et omskift. Ja. Ikke fra tøymon, men sammen vi tøymon. Tøy fatle heimen og rujtedøm. Ja. Og minkan tarra, høytningen og rujtedømme, for som ikke mer ta, ikke ta i til tarra være folk, altså ta i til tarra være folk. Hvordan fattet du det? Ja, jeg vet ikke akkurat, jeg har ikke ordentlig hukset snakk om at det er. Hvordan mye mer ikke ta i tal tarra ved folk. Nå vet jeg ikke akkurat hva tal tarra om man mener hedningene er. Det er alltid det som ofte ser vi utlagt til. Nettopp. At det er tal av hedningene ved folk da. Og det er det sikkert eisende, ja. Ja. Ja, han sier fra vers 13 til tikkara tal i tid hedningar. Ja. Så satt som i høytningapostel. Frys i empat møyden. Om vi tog kunde vakt at møyna etter holden til alvara, og frels nøkra av tøymen. Tog det heimen noen sattarger at teir vreka, kvært vi til at ta åttan løyv av deion, ta i teiver av hakna. Frumgrauren høylavor, så dodget av vi, og rauten høyla, så det grøynene tar vi, og så framveis. Ja. Altså, hatt det her sida nok så vel. Sida rettelig vel, og en tanke som jeg har haft lengt tog, det er at jødene har et utsrettsfolk for å samle alt det her. De har haft et øyre tungt og harskt kall i seg. Tog at de var kallet til å bære til som ikke kunne bærast, nemlig av lovene. De finke kallet til å bære lovene, og Herren visste framan undan, og ville eiste framan undan, eller vi tog vysa at dette bestila. Og det var nemlig lovene. Så det var kallet til en oppgave som umulig. Mittel anna, det var jo eiste kallet til at bære frelsaren inn i heimen, og tarra falskja. Så det här är inte bara kattle till fattle kan man säga. Samma låna, men här är en kattle till att bära frälsaren in i heimen. Till och något bättre till jötar och hedningar. Ja. Men allt detta måste hända, detta måste gänga ut, akkurat som det har sagt om Jesus. Så måste detta gänga ut eist i samband med jötarna. Ja. Att det var omgångeligt att det kom till ett punkt kvar og hva skjeringspunktet, det jo Jesus sjølver. Og vi honom, han har ikke satt malene. Så det også til at det som heter Katle Beruis her, at han sier sånn i kapitlen at nei gav skjønner og katt sånt enklere godis. Akkurat, ja. Altså, og du ser dette her nå, fordalt i middelen, altså. Løyka for løyka til jøder og høytninger. Og jeg vet ikke hvor jeg heter blevet mer så dyrabart. Jeg har lagt mest til at hvis du ganger en oi til nøygav, så Herren atler til liv og oi, ja. Og som han kallar det til. Og han brukar bæge kattle og nøygavna, ser man alla tøyina. Og dette min personliga rønt av honom, at han kallar det til å fære her, eller til den personen, eller bare å sted, og så det her som to brukar nøygavna til av vidja mennesker, og lykka som forplantar
hesa nøygavna til et annet menneske, til nøygavna som jeg nevnte i början, nøygavna Guds ræv til over Kristi Jesu herre okkara. Og kommer du til et menneske, vi tog farløyka som henda nøygavan djever til her, som Herren djever der virke og i at han er frelste, så hever han langt gjørs forarbeid til at hese taker meg ut. Det har vi ofte opplevd. Ja, ja. Men så att det är ölla tydligt här ta vi nu Elias Gremse och hälsar ensamatlarna. Ta säger Herren att jag har lärt det. Ja. 2000 mans för efter som inte har var knäfri balla. Och det är ju alltså allt är från honom. Och allt är till hans. Och allt är till hans ja. Och det blir så det blir bare så størst og forløsende. Ta vi suttja til at frelsen er ikke nækka som vi først kunne kjempe oss til å få. Nei. Og heller ikke kjempe oss til å varveide. Nei, heller ikke. Heller ikke. Det er alt fra hånden. Og i stedet for at jeg var lykkeselle, så gjør det en forløsning inn i livet. At man tårer at livet. Tui man elskar og man kattlaver og du kjenner at det er evige samfellet i sambandet vi hamna. Og så man det bare jøgnet etter året, men så sannelig jøgnet han anta som han hever givet okkona. Ikke minst det jøgnet til løsførsel som han vil heva hetta likame til at gautek til dem som tæra mera, et landjo. Tui at ta løyve og ta nøyga og djevet her til dømes, hvis vi tenker til, som han sier, Jakob sier, til røyne og lyttales godsterskan for god til ferien, hetta vitja, ferleis og anker og trångtar og halta seg utolken av høymen. Så ligger det i hessen versen til som har beundret alt mot løyve, så gjerne til berja i. Og til at gavan av vitja, som røyne og lyttales, og værvøyde til. Fra et færa til en ekne løy. To erst, jeg vil at han bestemma etla rått fire, hver to fær til. Det er å lese Kolossbrevet, og så stemte det at da er Kristus løyvåkere åpenberast. Skulle være hånd og løy. Det er å si at løyve som vi døye er ikke langkår, det er gamla, det er færre. Men det er nøyt. Det er godt det. Og det virkar at han har, at det er godt som virkar oi, og om bæja vilje og virka til gav vilja så. Ja. Så, det er løyve. Ja, det er, ja. Og det her vi her, å gjøre det. Ja, jo. Og vi i okkara ekna likame for seg. Og så det for å hette passa sammen. Det som er hans nøye, og så det som er okkara liv, okkara tilvære, kan man si. Å få teipa i tingene, å passa sammen. Så det fettler i hakvik først annet. Og det kan bare hente vi åpenbering eller opplysning fra årene og andene. Så vi suttja hansara versk og jokko. Og tog geng inn ut da. Jeg tykker nekker av åkken hava hilt åkken atter. Tog vi tår ikke geng inn ut da. Tog vi halta at ja, men det er bare nek som jeg finner på etla. Åkker sjåvart da. Men ta du fast en sannføring inn i ditt hjärsta at gjøre det som han legger i, ja. Akkurat. Så fær han disse imiske parstene til å virke sammen. Og det ikke for det her som til Elias, jeg har rønt alt mot, og jeg har rønt etter det. Så blir det ikke til noe helt mer enn det. Men ta det godt så viser hun, ja, men jeg har noen ånder her, eisen, ja. Det var ikke så at Elias var utenfor Guds vilja. Han var ui Guds vilja. Men han tog ikke suttja det. Han helt det var bare jeg. Det var bare han.
Og vi var sin at det senast sending kalt ur fra Rombraun her, om ikke hoksa hakse enn vi eia, og ta visan av her Rombraun 12, at det at ikke råkna vi ötlen hinnon som limna likamnuna. Akkurat, ja. Og det så ikke vi da, så jeg vet jeg vel, og Jesus brev noen her, han börjar Jesus brev, ja, og i første kapitlet, og han lyser for åkken det her, som du nevnte, åpenberingar og kunnskap om seg. Han skal gjøre åkken anta vursdom, sa han. Og åpenberingar til kunnskap om seg, til å skilja vevnene som vi kallar vi. Hvordan røyker dårlig arver hans med til de høylov, og hvordan jeg medelig står kraft hans og åkken som tryggvann. Så la som velja styrke hans virkar, som han vurste i Kristus ta i han røste han oppfrein og deg og sette han vid høyre hans øyne og i himmelen. Høgt i vrata tegn, atlan mynteløyka, alt vald og herredømme, og først navn nevnt verur, ikke bare til hese verøld, men også sine kommande. Alt lei han under føtter hansara, og nå kommer det, og gav samkommende, han som høtt i vrøld. Henne som lika med hansara, fyllte av hånden og fyller alt i ødlen. Til han sier, at alt godt samkomma, okkara, så sier han, årsøk til okkara virk. Tøy at hans virk okkon, tøy at det ikke vekna til og med vi sitter her. Nei. Men det vekna alt som i Kristi likam. Akkurat, ja. Og så kunne vi säga som så, att vi tror vi kommer fra Kvarsøyna ett lokal och samkomma, att han lokala samkommandet som vi viskar i och utfra hon lika som närmast, men så tar vi färra till hinnar, så det där samkomnar som vi viskar fyra eller oj, tog till så som man säger här, högt över alla tegn, allan vinterlöjk, allt valt och herradöme, och först navn och nämnt verur, inte bara till hese veröld, men också nu i hinne kommande, allt lejan under fötransare, och gav samkommen han som hött i vrötlån. Henne som lika med hansara, fyllt av honom, fyllt allt i ötlån. Och här det särliga alltid, att nöjgavnar må virka, hvis det ska vara en verlöjk. Att allt känna detta, att öja detta, ser man. Ja. Alltså akkurat som att likan viskar. Ja, han sitter det här och i fyra Korint och i fyrstan. Ja. Här säger han så han in i naigaven här i Timon 3 kapitel där i 11 12 13 och fyrstan. Och så säger han här han säger här så last eisne vi tikkon ta i tid nu troa efter hinnen andalige gavon lærte det ta være samkomne til oppbygging til røyna få det her så rykliga. Ja. Det man pleier å si en og hver seg selv og nast. Det nok ikke noe likt ut tog, ja. Og det nok eisen her ut fra at han sier det her, tog at det fylker en omedelig glede vi å virke ugjen nøygave, eller nøygavene. Og den gleden kan nesten bli et mål for seg selvene. Så at vi søker nøygavene for å få gledene, men han sier at enda målet vi til hele at vi får nøygavene, og gledene vi nøygavene, det et ånder. At samkommer som held, som du nevnte i Janne, ja? Ja. Så sier han også det her i første versen, stevnig etter kærløkken. Ja. Trai etter en antallig gavon, helst etter å profetera. Tog han som talar i tungkon talar ikke for mennesken, men for god. Anken skiler han jo, han talar i andan landarmal. Men så sier han etter, men han profeterar, talar mennesken til oppbygging, anmenning og trøst. Og
Och det här är till var onkort och jag fick färdsresen här på en tydning till heje att tala de tryggvande till anmänning eller människan till anmänning uppbygging anmänning och trots till en fantastisk tjänasta att här var en samkomma. Vi till nöjga och Guds och är givna. Och samtidigt så var det alltså självförlösande, vill jag kalla det. Ja. Att vita till att detta är och vit och inte är. Akkurat, ja. Akkurat uttrycket. Ja. Och i enfalt i hjärtan så gautäka Vikos nöje som talar till öll och råknar öll lojka och ger dem avlojka nöjgaver för att likam ska vara först för att göra värst. Som han är höver att. Ja, det är så att det är ungen av okkom som får allt värst att göra ensamalt. Ångastest, nägran heim och nägran i sövna, nägran är det just på tamadan, men han ser lika. Och så plus det, och istället för att övont någon hej bara haft hans nöjka av till dem, bara säga till stottläkare. Så hej, men hade bara en onda först. Ja. Hade det kötligt, ja. Men så har jag hetta vit och nöjka om jag finns inte. Hur man glädjes iver tajta kvajtjes nöjka om i öron. Och det må jag säga är det som Paulus säger till tråan och vänmojne och i Filippe Braun att det är ska vara skammar. Men när Kristus så nu vi som alltid kan vara dörrmättre lika med mojnen vet han nu lov vet av dig. Så jag lever med Kristus och dig i vinningskår. Så kommer han och säger det här. Men om det är livet, alltså i nöjgavne, det må vara det som han snackar om. Kommer avväxt av världsemojnen, så vet inte kvart det ska välja. Jag vill hova färdig i henne och vara så Kristus till mänkan bättre. Men att vara inte tja teckon-sidan, de tryggvande i Filippi. Nej, var för täckara skuld, och så vet det ska vara verant här, teckon till främ och glädje och trunne. Och ta en samkomma tröjves till främa och glädje och i trunne, så har det inte gått. Akkurat. Ta kärmen den sannliga avvuxen som Jesus säger här, Arna för att loja och dodja, att titta har vi inte utvalt med. Jag har utvalt teckon, och jag har sett den till det, till ska färra ut och bli avvuxen, så avvuxen tyckare kan vara vi. Och färgen kan göra att det kan allt som det ber han om. Det vill säga att han släpper av livet så ett lov och lika med. Och bevusst så är det den samma personen som han. Tog i hand är det mer och är det i honom. Och så kan vi ötlen in och näst. Jag hade röjla väl sagt, ja. Jag hade chatten ut. Hade chatten ut. Och akkurat det här döme som Paulus teker fram om att det är bättre färre hian, ja. Och ta huxar om sig själva, ja. Men så ser han torven, så ser han teg, som han vet att han hever näka att bära, som kan virkelig hjälpa dem. Och så teker han väl det här, ja. Och väl ja. Men jag har också en tanke i samband med att det här likam, ja. Så nu tänker Paulus här, han säger att du vet att det ska vara verande, men han är ju längst från färre nu. Han skulle inte vara verande här alla över. Ja. Det har vi sagt om åkara fysiska likam, att det skifter kicknarna ut och i likamnen. Så att han har tjej år, så har det ånga gamla kickni efter. Och hvis vi så ganga til vi tutsi, så vel det kan skal være, men mittelen har 4-500 år her alene, ja, men ta ingen etter av teimen som var Nej. 3 årene, men tenker vi dette likam Jesus som samkomman, eller kyrkja som det eisne vil brukt, ja, men det lysfrukst alle tøyene. Det bara skift några chickner ut så först eller atlar ut så först men Löve och anten är hin samma. Ja. Och tog ver hette här
vi heila andan vi okkon som limer og likamnon, vi trykva Jesus Kristus, så ver det faktisk formera vujare til atterlig som koma, så lenge som Herren vila. At det har trøyna standant. Har det helt tegna standant? Det har rått mot Elias sier av hvem om hans kikkene der. Ja. Og en av fire og fortalte meg hvordan det fire helse om en lika, om hvordan det endte noe kjøst, ja. Og nevnte jeg alle til alle som du nevnte, ja. Og jeg har omgått glemt det etter til hoksa der til, hvis du bare fer ut vi tar så ofte nevnt av verset, ja. Du missar vi ikke med om så utvarse mennesker akkurat gang til gruntar, skjønner du? Ja. Men så langt som alt dette blir utskift, ja, så är vi så om det kan gänga till gruntar. Det är allt smakar samman och inte kan möra. Så färra vi det. Men så och jag vet hit lika med. Så enter nog just då. Invarses människa akkurat därför dig. Ja. Till trångten jag gänga till gruntar i stockt och lött. Jag viskar också en större iverflow. Ja, vi har fytling av dårt. Vi tar att vi har inte kännliga för jag, ja. Men det är okännliga. Det kännliga tøymeligt, det är okännliga det av. Alltså att det är så hållt en standande tøy. Till han kommer ut i 5:e kapitel, så får han inte bruka det här mer. Jag måste mot det. Han säger, tøy vet alltid hårdest. Ja, det är akkurat det. Och hade eisen tamenten som ligger ut i naturen vid ormvärene som tar en så gånger till grund där. Ta kommer till han fagraste sommarfåglen ut där. Och så var det att vara vi tjockorna att ja vi eldast och vi gänga till grund där. Men det som är innan i okon. Det som är frutskiv, ja. Och eisen samband vi upprestna från en dag, alltså det är så störst att det är inte fjärta. Men god har lagt out tricke av sig själv och sin atlan och i skaparna verset. Vi såg att det var i årstøynen, alltså. Nu för sommartjåkna hattla nog så fitt, eller det har gånget han vägen. Vi vet att nu är gråren och ständer han inte i bästa blomma. Hästar för att narskast och det som är vaksen, jag sommar, det ska hästas inna. Ja. Och vetren kommer vi så innan, och så är varje efter här, och så är allt alltså exploderar i skaparversen som alla tog ändå nudjas, ja. Ja. Och för att in i detaljerna i skaparversen, nu nämnde jag bara ormvärden och sommarfåglen här, ja. Allt detta pekar fram i måter till som går till atlan vi synon. Och vad står vi tidsbrev någon? Här säger han till att det nu har ett avväxtek. Ja. Och så säger han enten är avtloj. Akkurat, ja. Och jag också säger om att det är Paulus skriver till ramvärjarna. Och han skriver det första kapitlet, ja. Och till otrolig utsikt han brukar här. Där han säger till dem så 9:e verset. Ja, och i 8:e först tack gode morgon vid Jesus Kristus för tikkon öll. Jag trycktickare till tiden och allan höjmen. Det är god som i anda morgon tärne och i anda morgon så nämnde jag det Jan. Tärne och evangelien om sån hansara vittne mot hos i 8 och i allt minnestikkon och allt och i bön och morgon bygge om att mer till ändan öjna för ska lättnast etter vilja gods att komma till tikkara. Så särskilt så vi aldrig uppväxt efter skriften och i andan. Och så säger han tøy, etter det som är vanligt vid, mer lunches att sucha tikkon. För att jag kan läta tikkon få parst i okrar antalligare nöjegav. Okrar antalligare nöjegav, så tikkon och styrstjast. Och så säger han, jag menar vi att tja tikkon kan vara lukka och samman vi tikkon, vi felagstrygg okkara, tikkara och moin. Ja. Jag vill inte pröva att vi ska vara avvitande om att de män kan ha att komma till tikka. Alltså, det är akkurat det. Ja. Och för detta gångt in i en samkommet, en kvätta så är och i lika med Kristus här.
så brøytes alt. Du slipper alltid ikke fra meg. Det har lagt mest ved meg selv nu vi er eldst, og det er ikke alle nemmere å slappe av i meg som man enn til man ringer, ja. At leter du han fytla til vi tog som gåva, de gåva lagegavon som han hever til alt lika med seg ser, og det har vært en limer middelen til hei. Jeg tror jeg ikke også om, som jeg sier om man hatt vers av møtene i Kjørskvalde. Jeg begynner møte i Bethesda i Kjørskvalde. Så jeg vil ikke slippe å si til om turen er sorg og det som er vær og hvordan oppbygd det er. Altså. Men jeg opplever det her at jeg lever ut en nøyegav, til nøyegav som han hever. Jeg var ikke man giver mer, men som han arbeider vi med noen lika med. Så sier han her i enden at vi versen og jagsbrev noen. Da han sier at røyne og løyde det skosteskan for god til ferden i dette at vi tja feiles og åndkjør sångtørre og halta seg avtalken høyme noen. Så påstand det, mine vekna, at lever jo i nøyegaven, tja hånden, så helder hånden med røyne fra. Ja. Altså nøyegaven selv. Ja, men det som man sier her i Rom 8, Ja. At livet etter andan, akkurat fullført ikke gjør til holsen. Ja, akkurat sammen. Og at det her er noe som vi eier til gåer, eller eier retten til, og atle til å bruke, ja. Og vi kan føre det inn i alt okkara liv, og som du sier, Janne, at vi er utløst i alle sammenhengene, at det er fælt det som kan hente. Og det er så akkurat det her, jeg husker til dømes om vi skulle standa eller råleis og gjerne støve, ja, som mennesker. Men vi eier, vi trunner Jesus, så er høver likamsøns, så eier vi løsnene fra hånden. Om han er han som vi husker eller ikke, det er lykka mye, og kan gå fett og travi til som vi kan huske, men det er ikke nødvendig. Det kan ofte være helt annet. Men gjør vi det som han hever fire okkerne, så uttrykker vi han, og ikke okkara menneskenslige, fallna, holslige, i stedet fire. Ja. Og det er hans endamål vi okkerne her, og vært ikke fire til at han er et endamål vi okkerne her. Ja, men så kan akkurat bare sammen tid hjem så kvarst da, så var det vekk, så kvart vi var tidlig trygg, så var vi slett kjera. Men han vil, det er det som brevet Eisen sier, han vil at vi skal være hans proklamasjon, og i sånn myskre, og i sånn øndeheime som han omtaler, og tar det ikke akkurat bare menneskene han omtaler, det er først og fremst andre her ønskaperens og himmelrom som han er ute etter, og i Efesos brevet, så er bare det akkurat ikke vi holdt å blå. Og det, vi sitter ofte bare holdt å blå, men vi skiljer ikke ta makt av ønskapet som er 18-4 og styrer. Ja, men han vil uttrykke seg i jøkken sine samkommer. Så det han uttrykker seg i som sannsyn om hva det er. Det og han sa og i mer. Hva sa han ta? Ja, hva sa han ta? Ta stryka skam og straff han bär. Hva sa han? Han sa at det er underfotla. Og hans hjärta, åren til verløyge. Hvis han ikke sa at åren til verløyge, så har det ikke kunnet være verløyge. Det er ikke på at han ser hatt og jokk. Åren, for jeg gjør at vi åpenbering oppmerksom på, så er det så gjør det. Du er trygg. Ja. Du trygg, du trøst du, som han ser åren du og tar det for en og fyrt i andan, og vet at han er til et liv inni her, og hever atlan kærløk og gos uttalt han med hjertet og noen dette tikkere, vi har andan som givet her
så har du alla förlökar från honom till att vara akkurat här han atlet här. Och i egna människan hasta, men utav själva följde ut det, så det som själva ett anstjånt. Och i støven og djupt fyrir det her, til røyer av vera bruktor to bruk for mer, og to aner ikke utstralingsene, to som kommer fram, to goder anten, og alt vi som vi ankom for anlitt noen aspekter av gods, vi være ombrott, sier han. Det ikke noe som kanskje et eller møvelig, hvis du så tog det ikke lov til nøye. Altså, jag visst skulle aspekla dårt hansara. Och kvart lite. Alltså sådär som om till han. Alltså era görn, alltså. Ja. Att det är öliga märkligt. Ja. Du kan inte följa att jag själv var nu är det han. Och nu sådär detta. Det är inte något du konstaterar. Nej. I husker, Paul, vi der skapte myndgodsa. Ja. Og tog hava vi eisne skapande evner ui okkom. Og vi suttja ting åren de henta, og som mennesker så får vi det fram, tog vi suttja det. Jeg husker konkret om ta i vidt bygd husene som vi bygd i nu. Vi da bo her og i 24 år. Og det i grannalanden tja vi kan inte nu svein här sista lov och mer en big var som gott ja och det var bo här i ganska 45 år och vi kommer så till Arne Satten här ja och så minns det att vi tar finche hade här grundstycke samma vi öron tar hinne som bjöa och när det grundstycke och så minns jag att det var om jolna ta om jolene i 88 her alla ja 88 det skal være og jeg stand her i vinteren og time og hitje i rast ikke jokkene det var bare jeg og Løyv som så et hus at du stikkene her var ikke annars som sitte det men vi så det klart for jokkene og så var vi bonden at vi som Karmon som er stikke kostet dana och så vidare och kan man få lov till det. Men vi så i huset för oss och Løyv sa upp att mejren är till hon sa ett inrättningen för sig. Och allt börjar här. Alltså allt som du särst i tillvärlden det börjar vi att vi som människor skjutsar näka och så får det hållt vet det. Det kan vara listarligt eller vinnerligt, alltså allt här i mitten ja. Men det börjar innan en människa eller några människorna. Och så får du halt vid det. Och julen efter tar var vi flott in i husen. En manna fram och undan. Ta var allt det som hin inte så julen fram och undan. Ta var det blir till verkliga. Och det här är det som vi tar från godet, vi skapte godsmynda. Och så lär ser goda. Och vi ska ganska arbeta lukt sen det var på andra tankar här. Tar vi så sucha en grävmaskin som bara grabbar malt upp. Ja men här allt kaos allt av det. Och tar vi sucha sandrikver och allt som ska till för att få stopp till hus ja. Är här bara kaos ja. Nej, inte för han som ser och som ut från tusen ser förbyggt till som man ser ja. Och så hade det som god ger vi ockorna. Och tycker vi gott føla okkon som ett kaos. Att det är inte skilj mer. Ja? Men han ser något annat. Han ser en liten byggning. Ja? Och to är pastor att vi är all pastor att byggnadsverk man ger. Och Bibeln tar faktiskt att om okkon som är byggnadsverk. Då måste han söka det här han var ska lära sig om fötterna här. Ja. Ja. Och givet du. Det är 13 tjej han så. Ja. Så det ständer här att det tar helt kvalt med allt. Ja, fyra påska högt in hänt i ett Jesus visste att han har så kommit. Att han skulle färra bort ur häsen hem till färden. Och som han älskar sin egen som i hem och världen så älskar han det lyckat länta.
Och så att det är hon allian tar helt och kvaltmalt och djävulen har ju långt och skott i Judas Iskariot sina söjmen i hjärtan skulle switcha. Och Jesus visste att färgen är given alltid händer och att han var gingen ut från god till för god. Alltså öle motsättning och Jesus är fakta. Men vad sa han? Tarøste han ser framåt og nu legg klær sin i avsar og tog lungklær og vant på fyrir seg. Og så helte han vatten i fät og for å vaska lærersvøyden og fødsene her. Og torska i tarm og vi lungklærne og han er leta bont jo fyrir seg. Og så skal jeg svære inn i detaljen her Peter, han ville bare få han å vaska seg alle som han var. Men det var nok vi fødsene. Og så fortsatte jeg vidt. Jesus svärar i honom han och beavrer. Honom nöjtes bäst att vaska sig här om fötterna här. För han är röjner allt som han är. Och tid är och röjner tog inte allt. Atler till han visste kvar han var som svits han skolte. Tog säger han tid är inte röjner allt. Alltså. Och så tar han hej vaskat han om fötterna här. Lät sig i kläderna. Sätt sig åter till bors. Säger han vi tar skilja tid kvart är här just för dig. Vad sa han? Han sa det som vi snackade om. Ja, akkurat. Ja. De kallar mig herra, eller mostar och herra. Och de säger rätt, eller satt, tog det. Här nu är herren och mostaren vaska tecken om fötterna och i östen sitta vaska korören om fötterna. Så jeg har givet til kom 4 døme at de skulle gjøre som jeg har gjort ved tikkom. Sannelig sier jeg tikkom, og nå kommer vinteren fram. Tjeneren er ikke større enn herre hansara, og jeg helter er en som sender er større enn han er sendt i han. Ta i tid vidt hetta, sælger er tid om de gjør det. Og så alltså man säger att det kom bort framför mig nu förra barsten som jag satt och vitjade och en bror i herran och jag nämnde att vi han så. Vad sa han? Ja. Han sa verseliet. Akkurat. Det tog först ut i Hebreerbrevet 12 och vers 8 så säger han till han som för glädjen och i fyrjon och la tåle löja krosse och lej inte vann ärna. Sitter nu i högre så jag har satt det kots. Alla tøyna sa myntena fullkomna för sig. Inte bara att jag vidare kommer till hemmas. Men görande, virkande, vi tøyna i gav som gav en av ett liv, eller oj tøyna i gav och ös nu i hinno nej gav imiska nej gav som är så imiskar. Ja. För att när omtefolk ska suttjas det jag kan Guds folk. Ja. Og vi gjør det tog vi der og en av dem. Og fullt og fast som han leier lære av seg. Det är så vält det här alltså. Och jag huxar det här du vart inne i Efesos första kapitel ja. Och jag huxar om andra kapitel här nu va. Och hvis du tar att det du börjar vi är i Rombran 11 om jötarna och hedningarna så kommer man in på att det är åter här i Efesos 2. Och så kommer man åter in på att det är litna vers ja. Och han säger här att han säger vi hedningar och hedningar att minst att vi som vår hedningar hållna och våra kallar omskarner minns att det tog stod utanför Kristus utstång från borgarrätt och ursäkt och lyfte så att man främman utan var utan god till hemmen men nu är i Kristi Jesus tid som av vår längt borster kommer när vi blåa Kristus är tog han fri rockare han som gör det ett av bavon och nu tar han om jötar och hedningar och breit nyer mittlengaren och i skilte sunter och vad var mittlengaren ju till futjenskap ta og han og i holde så inn og tog borster bålåna og 4 skipan hennare, 4 at han og ser kunde skapa av bavon, altså beie, jöten hedningon, 1 nytt menneske, og så la styra fri. Og 4 at han ved krossen og kunde i einon lika med få boar parstar
sottar vi god, vi tät han vi honom drep fudgenskapen. Han kom og kunngjørte tikkum fri som lengt bort våre, og taimon fri som nær våre. Og så sier han her, tog vi honom heva vid, bægir parstar og i einon anda gongt til færen. Tid det du ikke langer fremmand og utlendigar, nei, tid samborgare hina heilagra, og husfolk gods, tid som oppbyggt av grunnvødlige apostlene og profetene, og hoddensteinen Kristus Jesus sjølver, og i hånden ver atler bygninger samanbonden, og vekser til heila tempel i herren, og i hånden ver eisen tid byggt opp vi hinnom til bostadgods i andan. Hette har god se innan lyser fra opphavja. At fra de åren heimere var grunnet, så han alt dette lyser. Ja. Og som langt nu en pastor av og videre en pastor av tog, og en dag er det fullkomne. Og til, altså, jeg må bare si for meg at dette gjør altså, dette året sammen vi hele andan, og tenk på en ting som kunne ikke skiljes det. Så det her en så massiv glede og vogn og vantan at og hon så virkelig og hon så verlig eisne og til så i samsvær vi til som god gjør og til som han så som han leier oss fram her i livet. Hette det som du eier, hette det som vi eier. Hvor eneste en av oss. Helt annet stand. Ja. Det altså henta frelsa så stor og dyr at det hon vil omkant til lust nå vel. Nei, men jeg vet kanskje gjøre vel i at vente lydsenter til tidsbrevet, og tidsbrevet hos en ekkom leikots. Det bare 30 kapitler, og da viser dere ordentlig at det løyve, hvordan formas det til dere, og i Guds eierne, da han sier til at nøye Guds, kapitel 2, vers 11, til nøye Guds, åpenbære alle mennesker til frels. Så kommer det der, og hon vener okkom opp at avnokta godløse, og innan verandlige gjernter, og liva samlige rattvust og antallige, eller godlige høyvn som nu Medan vi vanta innan sæl og vøvn, og åpenbæring dårtar in stora gods, og frelsar okkar Jesus Kristus, som gav seg sjálvan fyrir okkom, og at løysa okkom ur öllum lovløyse, og rønsa seg sjálvan oknar folk og gittlig gavversk. Tala hett og amen og refsa vi öllum myndlaga, at han kan vannvira til. Altså, det bare så vekkert. Han tåsar ikke bare når han får komme, og så er alt godt. Men årelei her, medan vi 13. vers, medan vi vanta innan sjælevevn, og åpenbering dårtar hins stora gods, og frelsar okkara Jesus Kristus. Altså, också. Ja, det altså, tar man nu, som vi dessa løtene, får lov til at suttja, og så andre knyter seg alt et år sammen, så altså, vi suttja faktisk heltene, og kjenner heltene. Sjåvand det som han sier her i 4 Korint 13, at vi suttja bråtene, og vi skiljer bråtene, men det fullkomna kommer. Og ta det fullkomna kommer. Ta slag suttja anlitt til anlitt, og vi slag være til fullna kjent, sier han eisen, ja. Men det er så valsikna. Det som han drottningen ur Sapa, sier vi. Salomon, ha? Antjotan det som tog inte satt og han sier bare til at tog som satt og neka om etter dårtina til Salomon, ha? Og tegn så kom, han var fullständig, hva skal man säga? Tisna bolla. Ja, alltså hon var helt malais kan man godt säga.
Ikke utan det som tog inte så att det har vi hört om det. Jag har alltid det när jag sa det som säger, ja. Han sier her, Ja, det stod det bara. han sier at her stendur at ta i fyrsta kongebok 20, at ta i drottningen Saba sa atlan visdom Salomons, sa huset og han hei byggt, rattene av bor i hans hvordan tjenerne hans såte, hvordan bårsveinar hans ståa, og hvordan tar vår kladder, sa skantjare hans og brenner i offrene og han offra i hus i herrans, vær hon rattliga fra seg sjølvare av undran. Hon sier vi kongen, satt vær til i hørte heim og i landet min til og visdom til. Jeg tror ikke tøyen til noen og jinko før jeg kom og fikk det suttja vi min egne egen, men nå, jeg har ikke fratt heltene. Du har visere lukkeligere enn jeg har fratt om det. Og så ender vi å si her, at lover vi god, herren god tøyen, som har glede av til her, så han setter til og har seg til Israels. Tror at herren til avgjør tøyer elsker Israel, tøy setter han til kong å fremja rett og rettvise. Og så vidar vi at han var sånn av Davids, men han var mynden og umynden på at han var avmarskad vid tøyes nere Salmon, men sånne som han umyndet, det var Jesus, han avgjør sånne godsa. Da sier du har sett Davids. Och jag har tagit till sanchen, men helten kan ju huxas. Ja, Jag tror som Jesus säger. akkurat, ja. Här uppe ska du känna han som aldrig här. Och kvärt och ta klinkar innan och det här. Ja. Helt en standande, ja. Ja. Og okkar ikke sjálvande, vi öllun hesson løtun, at Ja. vi nøye gods, det blir til at djeva hetta vujar til ånder. Och Sankre börjar vi att säga till Jesus vid salmen tiden. Kvanta möjligen är och hur ser han för så vidare? Ja, till Jesus vid salmen tiden. Kvanta möjligen är och fackrar i en äka era falton era mer. Mot honom fallnar allt som i drömmen av att säga. Ja, kärer är han mer i jar, men kärer i det. Hans vekker la ikke vann med ta lengt borster i, han sa. Han fagrar i en liljenar og solen er å sjå. Min trøtta sal tja honom være stersk og høyt og gled. Ja, kære være mer i kvar, men kære i det hjärsta tungt og løyen trång, han min fasta borg, og i favn i hans finne kvult, og i iva, nei og sorg. Jeg elsker Jesus, til at jeg og enn har å se, ja, kære være mer, og i kjær, men kære i det. Men helten kan jo huksas, det er som Jesus sier, her oppe skal jeg kjenne han som aldri her. At ja. Som du har sier da. Ja. Ja. Halt en standard. Nei, jeg har alltid hatt det som jeg har i det. Ja. Bena bøns av Jokon. Herre Jesus, pris av til. Takk for jeg sånn fulle løt, og som tog holdt ut. Som tog holdt av gokken vi til noe verst jeg gjør. Åttan tog et verst jeg gjør, jeg ønsker himmel være. Ønsker frelster sinter i Herre, som kunde arva rujtjegods. Og nu vi fra våra frelster sinter vi tog en rattvis, Herre. Og Herre, hva underfullt, at øye hessan øye, livande gjør du jo, om vi andan om, og virksom vi åren om, som Kristus selv, hvor alt livande, sprell-livande i New York. Og det Herre skal slippe stralen ut fra som likame, som vi der og i, tog til ståra likame, at Guds folk om alle gjør hver de finnast, og hvordan de og skal Herre og Jesus være dårdar gjørst av det her, vi til at vi leta det livet, tog et lov
och i akkurat lika med personliga och här hvis vi får räkna procent så det lite av att de talen som alltid då det är så många och här var så många på jagналten som nu och kött en del att skulle vara sauna i hemmansat här. Och här tack och pris för det. I Jesu navn. Och lät detta gagnas taimon. Så lät jag öra till och ej och vi. Att lust etter det här. Ta du talar till ett goddansöra i ören i Jesu navn. Amen. Amen. Og så var det som pastoren av Gjerstamal kommet enda. Og vi får at takka for jokken. Vi er Anja Hansen, som teker opp og redigerer. Ronny Pettersson, som teker seg av at jo er så godt som mulig. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube, av Iktus Sjånvarsp. Og her som pastoren, han kommer eisende at vi har lagt det ut her, og han kommer eisende å være senter av Kristelig Kringvarsp, så en annen affær. Tusen takk for Jesus.